Bang. Ya, kopi, Bang. Kopi. Pahit apa manis? Pahit dah, hitam. Ya. Sepi amat ini kampung ya. Pada kemana ya, Bang? Tahu pada nongol. Biasanya bocah udah pada ngejedok baik di sini, Bang. Berapa sih ini? Tuh, baru jam 10 udah sepi begini ya, pada kemana sih, Bang? Emang lu nyari siapa sih, Bil? Ya bocah-bocah yang biasa nongkrong di sini, Bang. Siapa lagi? Udah lu tungguin aja. Ya. Ini kopi lu. Oke. Mantap. Aduh. Kenapa ya? Aduh, Bang, saya balik dulu ya, Bang. Mules. Ya. Bocah gimana sih? Kopi belum dipinum, gua pergi baik tuh. Mules lah segala perutnya. Tak bocah sebelum kopi malah pergi. Ah, mendingan gue bikin jebakan dulu. Mas, haus nih. Bikinin jus dah yang dingin. Lah ini mah minuman bocah, Bang. Lah emang kalau udah gede nggak boleh minum minuman bocah. Yaudah, saya bikinin dulu. Red, tiba dulu kemarin. Buset, lu harus sautin. Red, ini kopi lu, Red. Buset, gua didiemin baik. Apa lu ngeliatin gua lu? Kagak, orang saya juga lagi nungguin minuman. Diem lu, jangan nyautin omongan gua lu. Buset, jadi enak juga ngopi sama gue ini. Nah, gue kerjain nih. Oh, berapa, Mas? 1.000 doang? Iya. Oh, yaudah. Si, Bang. Ono mantap lu. Ada lu, John. Kapan sampai? Lu kayak budak kuping lu. Gua panggil-manggil juga lu, gua nanya. Kan lu tahu, John, gua tadi lagi ngelayanin orang. Ya, gua juga tahu, Red, lu lagi ngelayanin tadi. Cuma kuping lu terlalu budak gitu. Gua bisa apa nih? Kanan nih. Ini kopi si Cibil. Pas gua bikinin aja, perutnya mules dia, pulang. Nah, itu kue siapa, Red? Oh, iya, ini gua lupa. Ini gua buat jebakan tikus, John. Tadi udah kasih racun tikus. Yang bener, Red, bener, Red. Barangan lu naruh lu. Lu ngapa, John? Kagak, brengsek lu. Di bocah marah-marah. Bentar lagi gue ini mah dapet tikus. Aduh, suwe banget, Bang. Tahu makan apa perut saya tiba-tiba mules. Kopi saya, Bang? Iya. Bocah masih belum nongol juga ya, Bang? Kemana ya? Tadi mah jodoh kesini, Bil. Gue kesel banget sama gua. Ngapa tau itu? Dia mah dari lahir mukanya emang begitu, kesel mulu bawaannya. Iya juga sih, yang dia mah mukanya begitu. Ini saya WA-in pada checklist 1 ini, di grup juga ada yang komen. Pada bungkel kali, Bang. Cuaca dingin begini. Iseng juga gua nyari bocah dulu, Bang. Lah, ini kopi gimana? Catat dulu. Ini minta maaf ini. Saya tadi pengen banget ngopi, tapi kantong lagi bolong ini. Kan cuma di warung abang yang bisa ngutang. Ya, Bang, catat dulu ya, Bang. Iya, Bang. Utang lagi, utang lagi. Ben, lu ada air kelapa nggak deh? Gua ada bae nanyain air kelapa malam-malam. Buat apaan sih? Oh, si Jono no lagi ngap-ngapan bae kenger. Ah, emang dia mah biasa mabok. Udah biarin aja, dia mah mati juga biarin. Lu ngapa sih, Rip? Kesel banget sama si Jono. Kesel banget, Roy. Udah tadi dia marah-marahin gue bae. Ah, lu udah gue cari tempat lain. Udah sono. Sepi banget. Sialan banget saya itu mau nutup baik. Sekarang lu gua kerjain lu. Tadi lu kurang ajar lu. Makanan udah lu racunin. Lu taruh di meja. Kena gua jilatin. Untung gua nggak sampai keracunan. Kurang ajar lu dah. Lu kemana ya? Lah, mana dia? Perasaan tadi, perasaan gue taruh sini ya? Ada yang ngambil apa ya? Siapa yang ngambil ya? Lu tutup, Ren. Ini ada apaan lu? Oh, lu penting banget, gerasak-gerusukan bae lu malam-malam. Iya, John. Tadi gue narik plastik hitam di sini. Nggak ada, John. Hilang kali ya? Lu sih kalau naruh apa-apa sembarangan. Nah, sekarang gini, Ren. Kalau gue yang nemuin, lu mau kasih gue berapa duit? Berapa duit? Lu udah bayaran sama gue? Iyalah, Ren. Di mana-mana juga kalau orang nemuin barangnya, pasti tuh dia dikasih jasanya, Ren. Uang jasanya. Paling nggak cepet dah lu ngasih gue. Mau nggak lu? Hah? Cepet? Lu pengen tahu? Plastik hitam itu isinya bangkai tikus tuh, John. Bangkai tikus? Sialan lu ngerjain gua lu. Udah bener lu ngerjain gua mulu lu. Lu ada dendam apa sih sama gua lu? Sialan lu. Untung lu gak hilang. Kenapa gua jadi gua cium sih ya? Ini tadi bekas selangkangan si Jono ini. Dasar Jono bego, cuma galak doang. Dia nggak tahu ini isinya duit. Udah dulu ceritanya ya. Saya mau ngucapin buat Bang Jono yang lagi ulang tahun yang ke-50. Semoga Bang Jono diberi kesehatan, keberkahan, ya kan, umur yang panjang dan diberi kesuksesan. Oke? Apa ada gua? Jalan lu. Itu yang beneran lu. Action. Red, lu ada es kelapa. Gua udah cobain ini. Action. Iya, John. Tadi gua ngeliat. Bilang. Iya, John. Tadi gue naruh plastik hitam di sini. Lu ambil nggak, John? Iya. Cepet. Dasar, John. Action. Lupa. Ya.